أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1441 siinen xasu kabu sunxaso lenki a 6, miladi 2010 siinen xasu tebu lenki a 16. Suratu Ali Imrana, aya 36. Daro siginda aya noxo ɲa di. فلما وضعتها, bire ke be yaxare ke a ga liren yaxare ke a ga da ken cara. قالت, yaxare ke ti, رب, n kama lenjuru konnana ya, a ti n kama, إني, haqiqan ke, وضعتها, n da teri mana n da sara, أنثى, yaxare ya yi. Ken palle ke qira'a di, Allah subhanahu wa ta'ala da jaabi na lenjuru ŋa na ke laga. Dunkanti, والله, Alla, أعلم, Alla a yan tuyinta, بما, ti ho ŋa, وضعت, yaxaren ga da ken cara. Yaxaren ga da ke be sara, Alla na tu dinanta be su ko manten ŋa. وليس الذكر, yugo ma ɲa, كالأنثى, xo yaxaren moxo. Yugo ma ɲa, yugo ke be yaxaren ga da mundu, xo yaxaren moxo, yaxare ke be ga kine xidimanden di, golle ɲa moxon di, a do alhalanun di. Ken palle yaxaren ti, وإني, haqiqan ke, سميتها, n da toxora Maryam, n da toxora Maryam ya. Idan yaxaren di renmen toxora Maryam, daro o siginde yere ya. Idan hinu gono hayere, hinu be no gan xawa na me haqile ɲan xandidi, toxoranden do immanciyen banŋen ŋa. Ho hanan ni kebe ya lemine ŋa na sare, kiti hana hana yala sallen nan xawa xilla taru tayendi wa, an cigi a taru nogendi wa. Taban, keri hadisanun di, nanti sallen nan xira a taru tayendi, a na sigi a taru nogendi. Amma hadisanu benu gari salle ke siginden di taru nogendi, a su lampunte ɲeni, ho sahanta banen ti di. A su ka humanten lampunte ɲeni. Ken nta sahana. A toxo kan nan xaxayi, sallen nan xiri a taru tayendi. Ken be hakana ke ŋa tuwanu ɲogonu daga, i ta so hadisan lampunte ɲeni, ho sahanta banen ta di. Ken biren ŋa sallen nta xilli xo a ga nta sikki moxon be. Honu xa ga daga i ti la, i ti salli xille ke hadisanu kuntu lampunte ɲeni, amma salli siginde ke hadisanu kun ŋa hasanunu ɲeni kun ŋa. Mana ho sahanto den xa hadisa suru ɲeni golle ŋa kamma. Idan ken biren ŋa hubenu ga na daga di kungo ndigame ke ya, an ga sallen xiri taru taye ke di, amma siginde ke ken nta sahana ɲa moxo su su ka humanten ŋa. Idan hube ga ni n ke tirindi, ŋa tini an da xiri wo, an ma xiri wo, alhamdulillah, an daga ro digame ayi. Amma an ga na an ga ɲaana xenpeti salli xille ke bane, maxa salli siginde ke dabar, warni ke hadisanun nta saha. Sahih. Hillandin ni ke be, at-tahniku, na lemine ŋa na xoren boto. I ga na ti na xoren boto, mana mpeti na bunne ŋutu na sota di. Soninkan xanne ɲaana xilli xori botoyen ŋa. Xori botoyen ni kan nan xaxa ya, na tamaren kambu, a na kambu, an na buga laxe ke di, na ro lemine ke raxe ke di. Sahih? Digiɲa ke ro dama ke an na susa yere ŋa pour que ho hana be ga ro na noxondi ken na ɲa tamare ke ya. Kebe hakene ke daru o dangayi Abdullah, Ummu Sulaim re ɲugo, ken ŋa na Abu Talha re ɲugo ŋa, fare sallallahu alaihi wasallam, a da xoren boto ti maniya, a da xoren boto ti tamaren. Sasa tuwanon taxanni hilloya. Honu daga i tanta gemme a few. Honu xa daga i ti xoro bote ŋa gemmen xa kitu hilliyani. Gella ga na ɲi hubenu nda ga nanti barka munde ɲani ti kebe ga lemine ke xoron botono, Alla xa ɲi ke barken ŋa. Ken fare ɲa garagaren tahi. A gemme fare alayhi salatu wassalam, a ya laxanji, a da huttiji, o na barka munde ɲetiya. Amma sere tana nta gemme o na barka munde ɲeta laxanji da huttijiya. Idan, i kun, i ti, a ga na hube ga ɲaana ti barka munde ɲe, nan ta an da daga na modini walla an da ra sere sere ni, ken kaman na tamaren kambu na lemine ke xoron boto ti ken ŋa barka munde ya, i ta na maxa dabari. Ken faren karagaren ta hinni. Amma gelli hube ga na daga day, nanti mana ni kan nan xaxa xorobote ke, ken na tamaren panan kiɲe a noxon ŋa. Mana tamaren panan kiɲe leminen nuxu lemmun ŋa, i ti ken biren ŋa, be su ko manten lawa ken dabarini. Wari barka munde heti ken ŋa kita. Idan, a toxo kan nan xaxa yala ɲaana ti barka munde ɲewa. Aha, nta ɲaana ti barka munde, a ɲaana tamaren panan kiɲe leminen noxon ŋa, a ɲaana ti ken ɲewa. Ku be nun da ti barka munde a nta gemme, ken faren karagaren ta hinni. Sere tana laxanji barka munde nta ɲaana tay. Amma ku be nun da raga nanti, a ɲaana ti tamare ke yi, ken biren ŋa, a wa ɲaana be su ko manten ŋa ken dabarini. I wa tamaren kambu ni, ga na tamaren kambu, ken biren ŋa i na leminen xoron boto ti tamare ke. Sahih. Amma haxatuna ŋa i gonu ŋa la leminen palle nan dangi koyi ti na xoren boto. Keni go hana ji hana hana. Ko hana be garna noxondi. Xoro bote ni kenye. Amma halle na koyi ɲa sugini haxatin be. Ken pete xoro bote kita. Makamo keta ɲa gara i be ga Allah me bana na ran pan. Idan o Soninkarana ho gabe maxa mani a barka munde ɲen. Parce que haxatu i wa wuti wa mundunu noxu late late ɲa na i gonu maxa barka munde ɲe. Idan o na ti barka munde ŋa ne a nta gemme sere tana da faren bana ni ken ŋa, alayhi salatu wassalam. Amma hube xalle ŋa ne nanti tamare njin nan kiɲa noxo ŋa ken ke be su ko manten lawa ke ɲaana. Idan keni hillandi sikkandin ni kan nan xaxa yi. Toxorande ko xalleni, yugo ɲa xalleni ma yaxare ɲa xalleni ma fami ɲa xalleni. O na ti toxoranden ni leminen paba xalle. A ya haqqeni. Leminen paba haqqeni. Nxa gelle a do yaxaren ŋa na me musalaha. Nanti yaxaren xa na toxora, walli i gemu toxo i go dina ken dabari basun ta ti ken ŋa. Sahih. To ano ɲugona ti na nder ni ti mankanŋe ŋa kudo silaminun na maxa mankanŋe me. Yaxaren ta toxorone ke, yugon ta toxorone ko, hona daga na me nanti, i hilli nan xawana musalaha ɲa, yugo ke toxon nan toxono, yaxare ke toxon nan toxono, i na sikkandi, i na toxora ken ŋa. Pour que mankanŋe na maxa ro yaxun noxon. Walakin haqqen ni ko xalle, leminen paba xallen. Yugo ɲa xallen. A ga na ti renmen ta toxorone, a nta toxorone ya. A xo Soninkaranu, hillandi ɲani wa sikkandi ni yaxaren xalle. Keno kula da ɲen. Walla ken ŋa maɲo be ndari kanne a na toxorandi, keno ku a ladanu, ke ti wajibiya. Ku be nda ta nta ɲani kandi, mankanŋe maxa giri kendi. Haxatuna ŋa ŋa li ti kere ɲaxare ɲani maɲo i ta nta toxorandini. Awa ken ŋa i nta munda kandiya, a na kunna, a na kunda, ken peti, i ga ta nta toxorandini, xa da toxo i xannen ŋa. Leminen paba xalleni. Amma kanu i go di an ga daga na ɲi, leminen paba ni ke yi. A ken ŋa munde i renmen nan toxoro ke yi. Nxa soro tana na kan noxondi, ku ŋa ti na nta toxorene ken ŋa, a toxoroni kulli muɲe. Ya axi, be su ko manten na hamiya. Sere be ga ni remme ga ni lemme ŋa, a ya xalle ni lemmen toxoranden ŋa. O ga to ɲaana silaminu ɲa, o ro na su ko manten ɲa. Ya ayyuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa. Haxatuni lemmen paba ga ti ni remmen toxorana kebe, ken ɲa ni toxo siren ŋa. Amma soro tana no, no ŋa ku ŋa ti na n toxoro tana, i ma manu, i ma habanu, i ma bayini, i ma mamanu, i ma kismanu, ku ŋa ti na n ta ɲaana. I ku ɲa ni kagumu, i ku ɲa ni xirisu. Xirisin pinte yere, kore meni habe ɲa xallen. Haxatuni walle men toxorana hoye. Sesun dan na ŋa na, n ta ni ŋa na ŋa ni har honne, toxo bure. A na ɲa n ke ni toxo sere ɲa rone. Idan, ku ŋa dingiralu benu, i kamannun na hamiya. Gelli habe ɲimme ga na ti i bayinu na lemmen toxora, walli manu na lemmen toxora, walli habanu na lemmen toxora, mi kismanu, mi mamanu. Alhamdulillah. Xa ken ŋa ga na ri ko xa na lemmen toxora na, xa tantaxu ye ti ken ŋa da remme ɲa na remme. Ken peti xa tantaxu. On xawa kumpa mina kita, kuɲi de unda mun bugoyin kollandi kita. Haxatuna ŋa ŋa la sere xa so yugana nta xa hote da me, ken ɲa n toxorande ɲaana. Ya axi, yala yere meni wa. Gella gana o gana gema di toxo sire ŋarne. O maxa ken ɲa ga ni sumpu sonne, ba sunta tay de. Gello gana ken ɲa ni sumpu sonne ŋa na ken ɲa ɲa mera gay ŋa. Toxo sire xa lone. Alhamdulillah. Nxa gello gana ri me hutunde ɲeyi. Sumpu kute heti ken ŋa, habe ɲa xalle ni remmen toxoro. Sumpu kute heti ken ŋa. Ken palle toxorande ɲaana kan paxati xa xay. Daru o da naxato ko fare alayhi salatu wassalam, a ra kuncu toxora minne saren kota. A di mere me Ibrahim toxora sare kota. Wa hakada na Abdullahi xa ga Abu Talha re ɲugo ke na toxora saren kota. Abdurrahman xa ga na ken toxora saren kota. Xo gari kata ini ila men toxora kati Abdurrahman. Abul Aswad xa ga re ma da ken xa toxora Mundiru ya a sare kota. Ko hakene dalilu ɲe nanti janka saren kota lemmen ŋa toxorone ken ŋa. Amma hadisa tanano ŋa, fare alayhi salatu wassalam, Samurata bun Jundub hadisa ŋa, nanti: كل غلام مرتهن بعقيقته يذبح عنه يوم السابع ويسمى ويحلق رأسه، walla ken ŋa رأسه ويغني. Idan, ke hadisa na mani konni nanti bita ɲerundi toxorande ɲana ke ɲa di. Parce que a ti ويسمى. Toxorande ɲana bita ɲerundi ɲa. O na ti taban. Riwaya nu ko gani kahuma me o wa ɲini. Gella gana xa ga da toxo moxon curondi. Misale di gelli yaxare ŋar jaxanta xa da xa moxo curonde ɲa. I go gana toxorone ke ya, yaxare gana toxorone ke ya, toxo moxo sironte ŋa xa maxa. Ho siren ni kebe xa ra toxora gelli saren kota. Sahih? Xa gella gana toxo moxo ŋa ma siro, ken biren ŋa a xa ra wa bita ɲerundin terin kana xa na leminen toxora ken ŋa. Xa ho siren ni kan nan xa xa saren kota. Sahih? Tuwanu ɲugo ti bita sikkandin xarawa ɲana, walakin bita sikkandi kebe hakkene ke nanti toxoranden na ɲa. Tuwanan po gabe daga nanti ma hadisa sahante ŋari yonki nga maxa fakka katta kebe nanti bitu sikkandin xadi toxorandi kota. I ma ke ŋari. Sahih? Idan o na hami toxorande a do tamita kebe ga kallay heti bane. O xa toxorande ɲe dingiran. O ma tanna tamisen kari sare ke kota toxorande. Toxorande, a do toxorande tamise heti bane, o ma kiɲa tamise ŋa hana. Toxo ke mimme. Haxatu ma ya safa ŋa honu ŋalli toxo moxo sironte ɲeni maxa. Amma inta tunu leminen xille ma bita ɲerundin kota. I gu xulle yaxaru xulle, walla bebe, a ɲame. Ya axi toxo ŋano ŋa xa da axiri toxo ŋa, ho siren ni kan nan xa gelli saren kota. An ga honu ŋa la ti kun xoni, kun na ho xase ɲa kamma de, kun ta ko kurumbo tu de. O ga na daga do ho xasa ɲe, faren di mere men toxora alayhi salatu wassalam, a sare kota. Man tana na ken ŋa. Hari rigi de ho are men jare. A ga ra koni nanga tara ŋa nin te wandi leminen toxo, iya to ma bangandi ana den xa toxo ni kartan ko nda koni sira da de. Ma bita ɲerundi, nti an ga na koni may nay. A koni lenki du bane ta. Idan ho hawlante leminen ga sare kota me ga ra toxon koni ken kotan. Amma xa ga na wara na bita ɲerundun xa dugu xa ga hadisanu ŋa xa kamma honta xa. Nxa i ga na tu ho sire, a do ho siri sire, o na kan nan xa wutu. Ho siri siri sire ni kan nan xa xa saren kota. Sahih? Xa gelli toxo moxo ŋa ma sirondi ken biren ŋa, o ra bita ɲerundi ŋa, o ra wa ke nterin kana. Sahih? Ken mani mandiya, keni sikkandi ɲe. O hay katta naxatandi ɲe. Toxorande, toxon xilli kandingira xay. Yala a toxon nan xawa xilli miside ɲeri wa. Mana toxorande ken xawa ɲana kandingiray. Yala toxorande ɲana miside ɲeri, xonnu kunu ɲugonu, toxorande ga maxa gama ɲa miside ndi toxo mare. Honu xa maxa nda ɲa miside nda masaha. O na ti toxorande durandingirante, a xa ga da leminen toxora noxo. To, durandingirante. A ɲa miside noxo yo, a ɲa noxo be tano, toxorande durandingirante. Sahe, fare nda leminen toxora i da garay taxu dingira be. A ma to ndaga jama de, a ma to ndaga miside. Idan toxorande durandingirante. Ken man mandi, ken naxatandi. Karagandin ni kan nan xaxaya, faban, o ga bu kebe tana, ken ɲa naxatandi. Ken karagandi ɲe. Sahi ho hanan ni salli xille, a do salli siginde. Hillandin ni na xoren boto. Sikkandin ni toxoranden ni ko haqqe, o ti habe ɲen. Naxatanda haxatin ni kan nan xaxay kota hana walla ken ga bita ɲorundi. Karagandin ni kan nan xaxay toxoranden nan xawa ɲana kandingire, durandingirante. Sahe, saso he katta tummundi ɲe. Tummundin ni kan nan xaxay yalo. O na soro ɲa xilli katta toxoranden ŋa ni ganci nanti lo na leminen toxon caxundi wa ma aha kenta ɲana di. O na ti seren nta xilli katta lemine toxorande. Dalilen tay. Nan ton daga me ɲi suxuba ŋa o na leminen toxon xiri dalilen tay. Hadisa banan tangallani. Ladani ta go maxa. Hono xa maxa barke lono leminen di ken bane. Bita ɲerundin kota xa na tuwana xilla na ra na Alfatiha ŋutu, mi digamen beti ko ay. Mana na duwa ŋa ɲa. Wallahi, xa tuna ŋa ni duwa ke terinka. I ga ra ga modi be xiri ken be duwa ni mera. Allahumma ighfir li, kunda me, amin. Warhamni da me, amin. Ay duwa ni me di sarno ɲa dangani. I kunda me, o ku daga an ken xiri na liti. Tan na li do hole mine ŋa toxorne lenki. An ken na duwa ŋa tu ɲa ni bera ŋani. Li, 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 xa tuna na illa ni, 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 ni. Nxa lana, walla na, an ta ken muku abada. Li, ni, ke an tanni. Warhamni, ighfir li, wal walidayya, ni. Ke ay duwa ni me da. Ma ke ay. Parce que a tuna ŋa ni modi ke be me ga duwa, na ga duwa ŋun ku be ro an ti wuratu. Wori katinga kote go tinna toxono gono sahane, duwa ŋu gono sahane kiniya. Soron ŋi xilli mance ŋa, i ga na daga i ra nta ho konna xa, i mance ke ho an kittadi, i xa soron ni konte na alfanu ɲani. I yonti faren koy ma konna, don daga i mance ra ŋa wana ke duwa ŋa ya konno, ken ma kon. Sahe, ken ma konno. Idan, suxuba ŋa jaman nan daga me ka huno ŋa ti a leminen toxorna leslin tay. Sere be ga tini islami ɲa, an na faren kille ɲa batu, a bata su ka humanten diya. Tuwana be nda ka hiya ɲimme a kan ka hiyan xalle silintay. Haro kitabu ko yara ŋa ŋalli di suxuba ŋa xa daga ka himme no a ga na leminen toxora wa. Fiqhun kitabu kan ŋa ŋalli di wa. Dalilen tay. Haxatinu honu ga nan xiri nan tan na li suxuba ŋa leminen to an ga ma daga i na butan ŋa. An di ŋa ndan kumun nan kare ken ta da. Le silintay. Idan, xoron bugu du seda, ken be haken ke suxuban taxe ke, lesli ho ho antay. I na kafun dabari, walla i na mantinun taxandi, mi na goron taxandi. Haxatuni yawa saxu do miso be me ga di. Yani, o he digamu be no konni lenki, théâtre ndigamu he ti soyintan ndigamu xa hen, xa ladanu ani i go maxa, o ga mi koni a i ra nta walle. Haxatuna an na i gonu ŋa la i nda taxu, yaxare, koma yaxare na bugu na likate, haxati leminen toxo. I na kona, a na daga, a na toxon ko, a na xun katu. I go ŋa na i ta su ko, yaxare ŋa na i xa ga di ta naxato. Misonden peti ke wa. Haxatuna na ri taxa na sirihen kiniya, an ti na hayda leminen kurusiya. Nta du sirihe ke, taxa na sirihen kiniya. An ta xunte mangu tunga kuti. Labo kata leminen dumbe ŋa kitawo, kannen xora ke ŋa wa. Ya axi, lesilin ta kuyi. Lesili ho wanta ko kun yonkilli munu ay tanni. Honu gano nga alhamdulillah sunna gumu ɲaniya, alhamdulillah wa mundana sunna ke gollen tu dabari. Nka harsa sugubanta ke mance ke konta walla. Parce que i kun maxa ke ɲana barke litili kandi. I maxa ke ɲana barke lono leminendi. I maxa ken xaxani dina ɲugoy, o habanda ɲo kismanda ɲa. Wallahi, gama kara hilla kape kamma arno di hinna. Amma fare mata suguba ŋa na i mance dabari. Lesilin tay. Antano. Few, antano a few, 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 few. Dingiranu ɲugoni, an ga daga na ɲi, sihano ɲanano, i ga jakkinden do baramanden ŋa. Dingiranu ɲugoni, wa mara hanu ɲimme katta. Yugundo yaxaru ŋa ɲaxambini medi, ya axi. Hara gane yugo do yaxare ganta ɲaxambi medi, jakkinde gantano, marakate gantano. O daga taxuna Qur'ana imme xara, walla o daga duwa ŋa imme, lesilinta ke imme ay mene. Lesilintay. Idan hubenu ga kamma ŋa jikki, i halle na ke haqiqa mugu i wa walla. Ma ke a heti. Parce que ho gabe maxa ken ni bati xore i goy. I ma har modinun xira i mance ŋa. Ay kere men ni mance modinun ta xilli ke ɲe, fo ku modinun nan xiriya. Ku modinun an xawa tongun ko nanti dalilen ta ke hadiya sahanten. Idan, sasa sere be ga na tan dangane, taxana me ɲi mancira ŋa suxuba ŋa, an na mani konna dangane. An tana dangane, awa, o ɲi ke ɲana dan xa tuwano nti dalilen ta ke de. Ke yani. A da ɲan xa ɲi soron xilli, awa, nan xaso i mance ŋo soron xilli, xa tuwano nti dalilen ta de kita ke, o nti digame ke wuttu. Digande pinna mama kamma hawa kamma ga taxa. Digande pinne. Ho gani mumine ga na ko nanti tuwano ɲanti dalilen ta wa sikkino ŋa. Idan suxubantaxe ke xorona wara few. Horatini a fulana ke ko nan taxa sengeti ɲanda jonŋa. Nke ma tan taxa singe, nxa dalili ante to anan tutirni. Tana hadisa sahanten xaranda kebe ga ko ni nanti suxubantaxe, immancinde fare ɲa dabarni. Kitabu ku benu go moxo fexen kitabu ke tana babun ko yanga. Babu be ga ko ni nan ton taxu suxuba ŋona leminen toxora. Antano ŋa, dingiranu ga i na taxuna burda xara imme. Kun dingiranu ŋa di. I na burda xara na suxuba ŋa. Dingiranu a du ŋunu ŋa katti ho tana katti. Ya axi, kunku digamen ta kun kamma, hara ga ne Qur'ana me a yanqandini. Walla ga modi kebe xillando, woti lesilinta ke ɲimme a few. Fo ku ke ɲa ŋare. Leme ŋa ga da toxora, kota hana ŋa ɲeme. Walla ke ŋa ga da toxora, bita ɲorni ŋa ɲeme. Toxo xille xan mantene. O na leme toxora karta ɲeme. Ha tu ina daga lemine ke me ɲirki yirki na ki lemine ŋa tana torontu, tana toxontu pa tarondi. Konda tu pande taro ko nan dangani. Konda ko nanda. I do lemine ngari katta fare ŋa ga da ŋari ta da toxon na tarondi wa. A da xoren bota a da toxora Abdullah. Ke an konta. Nda na ga tu mi gara lemine taro ɲengen ni katta ŋa. A? Ken ka gana bi hay mende an manga duwa ha tun manga kanu. Ta ha toxon tun tu pana tarondi. Ya xille sulinta kuyi. Leminen toxon kene intaha. Suxuba me ɲe antano few, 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 few. Wala yeren ken buga diya. Modinun xiri daga na kita lesili so ante. Xa modinu gana da andi xara mi gro an ŋi ɲini no ŋa. An ga na koni da ŋa da an ke ŋa hurta hurta an ŋi ɲini tembun kam makandi. An tini meno ani bahini. Idan lesilinta kuyi kun xawa walle a kita. Kun xawa walle a. Idan o halle na hoko toxoranden di o hay katta. Tamisen xa xay. Arabun xannen di i manci tamise watina da al aqiqa. I ta dangana aqiqa mani ya, i ti warni intu benu ga lemine ken kollandi wa kuncini. Ay gonun ti i ta dangana aqiqa mani ya warni i wa ɲimu ku kuttu. Inda xursini i wa ɲimun kuttu. Honu ti, ti xursindo su ga di wa ɲimun kuttu, ti, taban, ho be ga xerexere honda ŋani toxoyi a tanantano. Masala i ga ti Muzdalifa, i ta da mani jamanga kapame no ŋa. Yala jamanta kapame Arafa ba? Idan kundi ga waranu, i ti a toxon ni kannan xaxe aqiqa. Honu daga i ti an ta gemme o nan ti aqiqa, i ti makruha ni, o nta xawana koni. I ti o n xawatini kan moxo, nasika bati ho, walla zabiha xursindi ho. Wa hakaza, i wa hadisanu gonu ti ni ɲi dalilen ŋa. O na tari hadisanu gonu na gari nanti mani aqiqa. Sahih, kelli hadisanu ɲugonu di, xo honu ga xilli tamima i moxon be. Idan, basun tati ken ŋa na bangandi. Ken ɲorundi. Idan o hay katta segundi, segundi ni kannan xaxay. Yala toxon xille ke tamise a kiten ni kannan xaxay. Sikko. Honu ti wajibi ɲani. Honu ti ay sunna ɲani. Honu ati bid'a ni. Wa hakaza Abu Hanifa madhabi mashhurun ni ken ɲa nanti bid'a ni. Sahih? Naam. Walakin ho sahante ŋa ni kebe toxon xillen tamise, o na ti sunnatun muakkada, sunna xote yani, wajibi heti. Wajibi heti bid'a he, sunna ni. Sahih? Naam. A ga maxa a bugandi, a ga nta maxa sunna ni. Honu ti ya lora a ti na kaman nan daga sumu, Imam Ahmad a ti na kaman nan daga sumu. Xa ho sahante ŋa ni kebe maxa daga sumu, sunna ni. A ga maxa a bugandi, a ga nta maxa yen. Hono haxatinu i na soron torna de, i ya ken pay ga sare har toxon xille tamsenta. Baraji munde ɲani du ko i ya he waso he ti make a he. An ti maxa ɲeme. Inta ɲeme no ŋa. A ga nta maxa ɲeme. Amma hono haxatini ɲaga ɲani de. Konda yaga ko na dangani. Ten fo ɲani garo bannanu batte har tamiten ti maxa. Har toxon xille tamiten ti maxa. I na ke ɲaana kammo, i ga du la samindini, ko nda la samindi, a ɲimme. Sare an ta ga maxa, ga nta maxa ɲeme. Wajibi ɲimme, a ga nta maxa, a ga no diga mari sunna ni ke ya. Toxon xillen tamten ni sunna yi. A ga maxa buganda, a ga nta maxa ɲeme. Finis. Sahih? Idan, kagundi, kannun xaxan gemme toxon xille tamsendi. Hono ti tamisen bane an gemme mana jaxen no sugon. Xa ho sahante ŋa ni kebe ya. Ɲogome na jaxe sugo ku naxati. I gundi yaxarun ŋa na kahmame ɲamani me ya. Segu ku an gemme toxon xillen di. Ho sahanten kamma, koy lahiyan moxo. Walakin horatini imamu ga bada, wala ta amma mugu, parce que amma kitabun pay. An ga na kitabun pay, an ga ŋalli noxondi. Idan, ɲogo ɲigondo ɲogo ɲaxare. Na yaxaren do na yigo. Wa hakaza tamisen xaxa hillo, ko an gemme. An ta gemme, an nan daga tiyen xoro tanga ɲana toxon xille tamise. An ta gemme, an na ɲexen xaxarti tanga ɲana toxon xille tamise. Wujine seli ŋa ŋa na xursi, an ta gemme toxon xille tamise ya. Toxon xillen tamisen ni kannan xaxa ku fasonu naxati bahimatul an'am, ku naxati be ga konan dangani ho sahanten kamma. Sahih? Idan, tammundin ni kannan xaxa, kannan xaxa siren ni toxon xillen tamisen di. Taban, Maliki madhabi o karanu suna kenya kamma i ti jaxe. Sahih? Ken palle sugo. Walakin, digan cahante wa no ŋa, kebe ga koni nanti ɲogomen ɲa sirenni. Warna ya tiyen gabe na yalla na miskini gabe gandi. Ken palle na, ken palle jaxe, ken palle sugo xole ken moxo. Sahih, keni nadira wa Afrique na koni, walakin kani digan cahanten ŋa. Sahih. Na sabu ɲo Afrique ho gabe na Malik madhabi ɲa kamma inta xa bane ke kuttun ce da yimme. O na ti madhabi sahante yani. To ŋa na di nuku so wa wutu, a ga na kuttun do ga wutu noxo be. Yere ho sahante ŋa ni kebe ɲogome na jaxe sugo. Façon ŋa nta ko ina tartibi ŋa ke ɲa moxo ay. Sahih. Walakin Malik madhabin xalle o da ken xa ga koni. Tamudo banande. Sarti su ga lahiyan noxondi, ken carti xa mundinu toxon xillen tamisen noxondi. Maganta dingiranu benu i ga bakka me di. Lahiyan carti goni kannan xaxaye an kiɲe a sinon ŋa. Toxon xillen tamisen xa sarti ɲugani ken ŋa. An ga na jaxe ɲa ɲaana toxon xillen tamisen ŋa, a ɲagan kiɲe xasu tummi di. An ga na sugo ɲa ɲaana toxon xillen tamisen ŋa, a ɲaga kiɲe sine di. An ga na na ɲa ɲaana toxon xillen tamisen ŋa, a ɲaga kiɲe sino hilli di. An ga na ɲogome ɲa ɲaana toxon xillen tamisen ŋa, a ɲaga kiɲe sino karagi di. I sinon ni ka. Amma hatuna an ga daga na woni buccinne, xasu siki xasu naxati, ti ya sunna ŋalindini, sunna ma ŋali. Xasu tun ɲan ko nan dangani. Sunna ma ŋali, a ma ŋali. Ma kammo, ma sinon nan kiɲe ya. Wa hakada, way bo benu gano i ga nta gemme lahiyandi ma kuntun xate bakkano ŋa. Idan digame do honde do, o na ti ho ga ni sarti lahiyandi, ken xa ni sarti a toxon xillen tamisen di ma sare a ɲi bakka me di noxunu benu ba. Idan tamudo hillandin ni kannan xaxayi. Horatini sasa yala ɲogomen xara gemme lemmu ɲeri dangani wa? Manan xara wa gemme lemmu ɲeri dangani wa? O na ti abadan, a ra nta gemme. Lahiyandi a ga soro ɲeri ra kappi ɲogomen di. A ga soro ɲeri ra kappi nan di. Amma toxon xillen tamise, in kolla bane, in kolla bane da. An ga na ɲogome ɲa ɲaana, in kolla bane. Ɲogon bane. An ga na inna ɲa ɲaana, in kolla bane. Na bane. Sahih? Hillo ra nta kappa di diga mari ɲeri. Bane ken ɲa ni. Idan yere, a do lahiyan bugume di yere. Sahih? A do lahiyan bugume di. Sere be yaqqe ŋa na hunun kuru njara sasa. Hillo ma si komo be tana. Tanna na bane kare walla ɲogon bane. Ama wase. An da bane a xallen kari. Har hunun kuru ɲa ganai. In kolla suni i toxon xilli tamisiya. Sahih? Idan ken maniya tamudo hillande, tamudo sikkandi ni kannan xaxay. Horatin sasa xotanga di, yala o. I na jonko ke sadaxi miskinu ŋa, ken ɲa barajan xorendi wa, mina tamise ke a kari. O na ti tamisen kalle, ken ɲa barajan xorendi, ken ɲa n konanda, kame kori ganay soronŋa. Sahih? Tamisen kari, ken ɲa barajan xorendi. Idan, tamdo naxatandi ni kannan xaxay. Toxon xillen tamise a na ko a kamma. Sunnanin xa na ko kamma. A na habe ɲa kamma. Nxa gelli sere tana ga na sigi tay a waseni. Xa ken ga na ko kamma, a na habe ɲa kamma. Sere tana ga na sigi tay a waseni. Tamro karagandi. Kursinden ɲaana kan kota ga toxon xillen tamise. Sunna ŋa ni kebe saren bita ɲerundi. Toxon xillen tamisen kursini ken kota ɲi. Sahe, saren bita ɲerundi. Idan sasa tamro tummundi. Yala a ga sare kota be, ken ŋa kontena di wa ma ken nta kontena di? Maliki mazhabin di, an da sare o do sadiqu ga ingini, a wa kontene. Nawtu huturo ma sadiqu ingiye. Ho gabe nta sadiqu ingiye ntu kebe nda ingi ga ti na salatu khairu minan nawm. Sahih? An da sare nawtu huturo katta ken ŋa, i ti kota ke wa kontena di. Sahih? Misale di lenkini mani, tenenge. Huturon dange hallana ga sare, saxon dange hallana ga sare, wurun noxo ɲana ga sare. Madama o do sadiqu ga ingini, a wa kontene nanti tenenge ɲana kota xananga, Maliki mazhabin di. Amma sadiqu halle na ingi, walaw lahaza, hara gane haxati biccinne ayi, an taxa kontene. A sare sadiqu ingi hallo ga giri misiren di. walla ken ŋa hebe taye, walla kinciga, walla nelle, Maliki madhabin di ken nta kontene, xo mukhtasar a ga di moxo be, a ga Khalil di moxo be. A nta kontene. Nxa ho sahanten ŋa ni ke be yi a sare kota ŋa kontene a di ya. Sahih, kotan joŋene kannan xa ho sahanten kamma huturo. A ɲemene kannan xa ga huturo. Lemine be ga sare wuri tenenŋe ŋa kontene a di lenki. Lemme be ga sare suxuba ke tenenŋe ŋa kontene a di. Sasa lemine be ga sare tenenŋe ŋa kontene a di. A sare kota ŋa wa kontene a di ho sahanten kamma. Sahih, idan a baka maniya, a baki kota ŋuriya. An da sare tenenŋe ɲayi, alhadi ɲana i manciyenŋa. An da sare tarata ɲayi, tenenŋe ɲana i manciyenŋa dagana. Ken ŋa moxo hay. Sahih? I ti tafawulu ŋa ɲaana, xoy koton cugani bito ɲeriyayi, lemine ke na wugillen kitte, wa tafawulu ɲaana ti ke yayi. Idan a baki kota ŋuriya, walakin hubenu nda golli ti bane ke yayi, Maliki madhabi ŋa ke be kamma, golli ti madhabi yayi, la bas. Walakin huben dinke tirni ŋa tana a bugi kota ŋuriya. Intaha. 17 ni ke be yi. Bita ɲerundi ke a xursini kan paxati xay. Honu ta xursini wullu han paxati ɲe. Honu te ayi a wa xursini wuron noxondi. Honu ti nawtu fajiri katta kiye ɲingiye. Sahih. Honu xa ga ti ayi, fajiri katta kiyen xenne a fani. Honu ta fajiri katta kiyen xenne. Honu xa ti ayi kiyen bugu haxati, kiyen ɲingi haxati. Honu xa ti ayi haxati su ga linŋan dangani bita ɲerundi ke di. A wuro da kiye su. Idan digamu ɲamani meya, ulluha, wuro, fajiri katta kiyen xenne, ken palle naxatandi, kiyen bugu haxati, karagandin ni kannan xay, haxati su ga linŋan da, a wuro da kiye su ko mante. Ho jitanten ni kannan xa xay lagare ke. Kota ke noxo. A xa ga da immanci tamsen xurusi haxati su ya wasene. Sahih? Haxati na ŋa i gonu ŋa la immanci tamsen haxati ti kiye ma bugu hana ma kata i de. Sikki ama anta katine xa de. Ya akhi, ken ni na golle xotondiya. A xa giri fajirin candira ŋa, a xa da dabara, a xa daga saxandi, wonne wuke wa. Ma ke a he. Walla wuro ɲimme di, diga men ga fe jani. Wuro ɲimme na xa xallen dabara, a xa da dabara haxati ay. Ma kiyen paxati su, a xa da dabara haxati ay. Idan bita ɲerundi ke a ga na, a xa ga da dabari haxati su, a ga da xurusi haxati su, a wasene ho jitanten kamma. 18 ni kannan xa xay. Yala gemme toxon xillen tamisen ŋa, o na kari bita ɲerundin kane wa, walla halle. Sahih. Misale di, hoya ken care taratan kota ya. An xawa baka mani ya tenenŋen kota. Nxa ti i ke wa munda aladin kota, dimasin kota, i na tamisen kari ken kota ɲe. Yala wa gemme manta gemme. Walla hoya ken ŋa a sare mani ya, a sare dimasin kota ya. Toxorande tamisen nan xawa ɲaana kan kota xa xay sibitin kota. Nxa ti wa munda na ɲa alhadin kota, yala gemme manta gemme wa. Honu ti ɲammoxonu ku hilli nta gemme, ho sahanten ŋa ni ke be yi i hilli su wa gemme. Xa ho siren ni kannan xa xa bita ɲerundi. Sunna liti ken ɲa. Honu xa ga ti ayi a kane anta gemme, nxa halle wa gemme. Digamu ɲa sikkoya. Idan ho sahanten ŋa ni ke be, a wa gemme an na xurusi bita ɲerundin kane, ko a ga gemme an na xurusi a halle moxon be, nxa ho hasonten ni kannan xa xay, sunna ni bita ɲerundin ɲa. Sahih? Amma a wa gemme a kane, a wa gemme a halle, a ga tini hona tirindinde ɲaana ken di, surtout lemina groupe ke, yani ra dabarindi dimasin kota, wala taban, Allah wa dabarindi basonta de. A ho siren ni kannan xa ga bita ɲerundin kota, sunna liti ken ɲa. Sahih? 19. Yala na tamise ke horenŋa na lemina ɲinkolla ɲugo bete xetay. Ken xa ga ni sunna ɲa ma sunna heti. Taban honu daga i ta ni sunna ɲa. Walakin jumhuru ŋa ke be kamma anta gemme sunna heti ke. Hadisanu benu gari i ti wahamu ɲani, tuhuman tafsir, hadisanu ɲani kunŋa. Honu ti kiten burun xanta ɲani, honu ti lampunte ɲani. Digande pinne anta gemme xa maxa tamisen pore ŋutu na lemina ɲinkolla bete xetay. Hadisanu benu gari inta sahana. Sahih? Amma honu wa kamma warni kunda hadisanu ko sahani. O na ta anta gemme maxa horero lemina ɲinkollan. 20 di, yala a wa gemme toxon xillen tamise o na xotten xose wa. Warni a ri hadisan ni Aisha a da a tananŋa, nanti toxon xillen tamise i wa kutunu sora sora, mana xotti ɲaxe ti xotti ɲaxe. I wa soran kutuwa, I nta xote ŋa i nta ken xosono. Ken hadisan di. I ti war na sawani mani tafawul kudo lemine ke na kisi. Kebe ha kene ke ya, Malik ma duŋe ti ke ya, Malik madhabi ma duŋe tay. I ta wa gemme toxon xillen tamise ŋa o na xoten xoso na kara. I ti war ni hadisa be gari anta sahana ɲamma susu ko manten nanti faren da koni. Kubenu ga ti o gollini taye, i ti gella ga ma sahaba ka faren maxa. Aisha da koni digame tana mari hube ga soxini, sahaba digame tana mari hube ga soxini. Ken biren ŋa o n golli tay, o maxa mani ɲa, o maxa toxon xillen tamsen ŋa, o maxa xoten xoso. Fanu ɲugonu daga i sangan cugandiyen di. A ga liŋa an da an da xoten xoso na kara, a ga liŋa an da ŋa ni xaxa an da soran bugandi. Sahe, idan ke wa kahini ku ya ga liŋa an da a xoso, o ku Afrique ro suna xoso na kara, hondoy. Sahe, i ta i ga ɲimme liŋono i da ŋa ni ken ɲa, da ŋa na xoso na hoy. Ken ŋa ŋa na toxo dinkan kinni hoy de, surda kama ŋa na i kallun kandi. A digamen ŋa me ɲande, walla da me a tere sa hon ter, gella ga ba dube daga goni. Amma ku benu ga tonta ga wana xoten xoso, i ti sere ŋa na tiye ŋa na gabe ŋa me kamma xote xoso nte ga, ken ɲa na katoyen koyini, ken ɲa na haramparen koyini, ken ɲa na gaboyen koyini. Walakin an ga n cugande. Sahe, o ku goni, o ku na xosono wa. Na mi sondu goni. Moxo sire. Idan tampillen do banandi. Honu ti na tafawunu ɲa, sukkaraji, a do mantiji, o n xawa ku ɲa rono toxon xillen tamsen coronden di. Na sabu ɲa o ga na ken ɲa, lemine ŋa jikku ŋa sirono. Kebe hay kene ke diga mbane alan punten ɲan ho santeti, maxa sukkara ro soron tiyen di. Maxa mantiji a ro soron tiyen di, diga lampunten. Sahe. Tampille do hillandi, yala wa gemme wa toxon xillen tamisen ŋa, o na haten gaga a da in kolla do kun xawaranu. Taban, a wa gemmen xoni sadaxene o nti gana de. Toxon xillen tamisen xoni. Lahi anta gemmo na haten gaga. Anta gemmo na in kollan gaga. Idan a do lahiya ŋa min soxine yere ga. A wa gemmo na toxon xillen tamisen ɲin kollan da hate kun xawaroni gagan xo sadaxinden ɲana ta jonko ŋa o nta i gana. Sahe? O nta i gana, wa sadaxinden ɲana ta miskinun kamma o nta i gana. Amma lahiya anta gemme a few. Idan yere, mo na to a toxon xillen tamise batin xalle ɲani. O yexendano ŋa kebe ɲana, i na daga tiyen cutu, xannun doxoynu ŋutu. An ga na ko i na ti suxuɲa ɲana ŋa, suxuɲa xoye. Ko lahiya, xe ga maxa ganta bakadi moxo be, toxon xillen tamise, xe ga maxa nta bakadi. An ga nta dabari, nti xadin tugaden kininŋa, na dabari nu jiniya. Makaye, koy Hawsanu ka moxo be, kamo sikkani kun xallenŋa. 1500, i wa an tamisen dabarini. Hawna dungene 1000 fara imme, an tamisen kuttuna kinanŋa. I wa gagane na su kuttuna kinanŋa. An ga nta dabarini ti Alle, i nan tugaden kinanŋa. Ko ku xallu ku, an ga na ko i na ti ti suxuɲa ɲananŋa. Haxatuni i na ti ti wanga janne imme. Ya, a ga ni nga ja ke da, a ga di nga ja tonŋu ɲa kamma. Toxon xillen tamise, bati xalle ɲani, xe ga maxa nta bakadi. Sahe, amma ken ta liŋino ke ken dano kuda few. Ha? O da ko wala ti tinke me mance ta, wunti ken na ɲa xibare. An ken tinke kara no kudu imme, an ga na ke ko an ga tan da gare koni. An tinke kara no kudu. Alhamdulillah. An ta seda ken ga ŋa ŋa tigano ku kandi, i mance n tamise, xe ga maxa nta bakadi nan kunnuwa, xa ke jahiliyani. An tinke kara no ku imme tu imme. A butu a tana digame ke konta. Ewa, ma bukin ke xallenŋa. Intaha. Diga bane. Ken ga haxatuni a torante ɲende. An pay ga na tamise ka kari, i wa halle ke wutu. I wa xanne wutu. Yani tiyen nuxunu benu ga nta bonno har daba ŋa na wa fina no ɲa wutu. Ti ku ladan xallu ɲene. Ke ti ladan kurusinde, ke ni batin kurusinde ɲe, ladan xallen ta baka ke di. Oy, me ga na suro nanku, alhamdulillah. Haxatuni xa xadi, moxo yogo tana xa ɲana xadi. Ŋa ke ŋa la honu maxa. Kallungoro ndo honu ɲanda gana na teke su xa ga meya. Ya akhi, keni batin xalle ɲa, o na jiku sira ɲa dabari, xaxin xalle ti ke ya. Kallungoro ndo honu ɲanda gana, dingiranu ɲugo toxon xillen tamse ŋa kallan xay daga na tiyen xoba na riti. Jama be gari watte ke su xa gana i da wa daga na. Kena dorutu, kena dorutu. Ya akhi, silami jikku ti ke nuxulle min taxuyi. Ke to jikkuya. On ti ga ga buguti kebe an kati nan dabari ke ɲa moxo di. Hono na su xa gana. Billahi alaikum, a ga watu haqiqa ɲani. Hono a di di don ko ɲani mene manan pay. Dingira ɲugo ɲimme da ŋari ho a da kune ɲa wunu kutu bakin golla ŋa ti na ri kunendi. Ante ga na ra di koy. Galla ga de kune ɲankini timbi ga mi tu bugari. Idan korono killun toxo medi, batin xallu ɲani ke ya, an ga ɲa kame tin xelebe dunkey, an ga ɲa kame hohoya, sara ke lu an ga tere ken kamma. Ladan xalle ti ke nan tonu ko bille mu ɲoni kallu woro ɲeyi, o kuni ladan komo ɲoni ke woni ke ayi. A ga ni hohoy ken ŋa ga daŋa ni no gella ga gemme sare andi, nxa yere ke hoho nta gemmere. Sahih? Toxon xillen tamse tuwanon tan nan xawa ɲana sikku ayi. Ho sire. Taxandi hananga an ke ɲimme dan korenga ke ɲigana. Taxandi hillandi nga nga ken cadaxini miskinunga. Taxandi sikkandi nga nga ke ɲana kuyenga. Iti har kafiri gana ino anda taxendi walla kapallemmaxu nga xa naxa maxa gollellemmaxu na noxuy koy. Anta silaminun ga janna ita awa gemman na ku. Awa gemme hontay. Nxa maxa ɲa ga silaminun ga janna de, ande silaminun ga janna, hara xande kompo bana ɲadi maxa wo kinay. A kahiri be ganta silaminun ga janna toranto kamma, awa gemme an na ho kine maniya, kuye ke noxondi. An xawa ɲana ke moxo adi. Ke kite ke noxondi wa? A? Dingira ɲugoy ti da toxon xillen tamisen ngen kursi noxuy go kallu ngoro nda sembe ma ho ŋarin kollo ngaye. Inta xarata ga ɲa moxon be. Yani batiye ɲani mono killun kiɲa biya. Ono killun kunta xawadi. Sahih? Idan ona timani. Tampille do sikkandi monta katta kenye. Sasa banan kota kenyange mulleminen caren bita ɲerundinga. Lahiyan payinonga toxon xillen tamisenganonga. Yala bane su bakawa. Sahih? Banan kota kenyange mu toxon xillen tamisen kotay. Tuwanu ɲugo daga iti bane su baka. Itawa koyi, an ke limiside ndanga mundana rawatibin calli, masalan, kubenu ga salli hanan kane. Amma tahiyatul masjidin calli, an na raka muhilli salli, ana ɲanda tahiyatul masjidin do rawatibin ŋa, itawa, awa gemme. Sahih? Iti koy a ga gemme moxon be ga, sere an daga hiju ŋa an da tamattu a ɲa, an ga hore be bugandini, ken ŋa an ga tana baka lahiyan maxa. Walla an da iqranu a bugandi, an ga hore be bugandini hadiya ŋa, ken ŋa an ga tana baka mani maxa, baka lahiyan maxa. Sere be ga daga hiju ŋa, an da tamattu a ɲa, walla an da iqranu a ɲa, an ga hore ke be bugandini, ken ŋa an ga tana lahiya. Ita xoy banan kota do juma ŋa na gemu. Walla salle, sunkason callen kota do juma ŋa na gemu. Ita an ga na daga sallo gero ŋa, juma mbetan kamma wajibi. Almami ga yata ŋa ita ga na linganda daga salla, ga na linganda maxa daga. Idan, i daga dalili gabe koyi, ita ni gelli banan kota, ado immancen kota ga na gemu tamsa banan bakka. Sahih? Walakin tuwano gonu daga iti hara gana ga bakka a se gandi, ho sere ni kannan kaga tamise bugandi toxon xille nan na tamise bugandi bananda. Nke wa ka hinu ka se gandi, kanga ni ɲa bane ga, da bas, tuwano daga da bat. Enta? Ka hi tuwano gonano kunga tinanta gemme, walakin awa gemme ka ho sire kebe ga kona ga dangan. Ken palle tampille do naxatandi. Toxon xillen tamisen ŋa an ken maxa, misale de, an ɲaxen da igo sara, kumbane ani immancen kota. An da mukki sire kita lenki, an kusan taxa tamisa bane kari, an ti kita ke immanci tamise ɲende, yala wa gemme ma nta gemme, qawlan wahida, digan bane i ti keni basen ɲay, ke ti toxon xillen tamise. Sahih, war nan dan na bure ke tanga. Mukke ke gara an ga n xawa basunu ti kebe. An kusan taxa gemundi mey, itan ado lahiyan peti bane ya. Yere an dan na bure ɲa tanga. Idan toxon xillen tamise lanta ɲana mukkin base ya. Ken palle tampille do karagandi. Ya lawo. Toxon xillen tamisane, i gondo yaxaren cuwa dangani wa? Tuwanu ɲugo daga i tanta yaxaren dangani. Tuwanu ɲugo daga i ta i gondo yaxaren cuda, ho santa wa i gondo yaxaren cuda. Aha, mani men baka gella an ga na tamise ɲa bugandini. An ga na tamise ɲa bugandini, tuwanu ɲugo daga i ti yugo bane yaxare bane wa hakaza Malik madhabin ŋa sene ke kamma. Tuwanu ɲugonu daga i ti yugo ni tamiso hilla an ga na tamise ɲa bugandini yaxaren ni tamisa bane. Wa hakaza ke ani digan jitanten. A seganandi. A seganta di yugo bane a ga maxa bane bugandi. Sahih? Idan yugo tamiso hilla a segananda yaxare tamisa bane. Nxa i gon tamiso pilli, i tan na du roxoto, i ga tintono me moxo siri, hari i ga ma ɲoro. Ken ŋa an na daga dinka baane bugandi, an na daga guccundinne bugandi, to an gon tanta xawana ken dabari. Du roxoto i ra ga tintono me bate ɲani, tumma kin pi heti. Sahih, ani mani, ani bate ɲan du roxoto ken ŋa. Idan gella gana yaxare ɲayi, mani nano yaxare ŋa nayi ken ni baane, tamisa baane ani yaxare ŋa. Sahih, ken na ŋana tamisa bugandini, nxa ŋana bugandini kuttu koyi, ɲogome a do na tuwano ndaga i ti baane baane ani kunti. Sahih. Idan ken palle, lemine be saxe ŋa xosondi tay, a kunna ta sirondindi tay, o kunna ta xosondi tay. Mana lemine ke do yonki ga mari, ma ke a yeti xosonde ŋo ko xannendi, a kunna ti sironde. Yala toxon xillen tamisen do toxorande ŋa ke xa da wa mantada. Gella gana yonki ŋana hutadi. Sahih. Yonkin putene xasu mani me ya? Xasu naxati. Ma ke a he? Xasu naxati. 120 bito. Ken ɲa nta gemme xasu naxati wa? Yonkin putena di ke yi. Galli noxo ke ga kiɲe xasu naxati ya su, a xasu naxati ga timme. Saxe ŋa xosondi te walla ga sirondi te a kun xannendi. Toxon xillen tamisen nan xawa kalla, toxoranden xan xawa ɲana dangani, qiyama, o wa yanqini, o wa kasankana, o wa sallini, o wa burunu silaminun xaburunun ŋa, qiyaman kota, a wa gilli kayini silaminun ŋa, wa hakada xanjonde ɲani sarnon dangani. Idan on xawa na toxora, on xawa na toxon xillen tamisen xa kani. Amma noxo be ga ma kiɲe xasu naxati ken tay, parce que yonki maro ken, yonki ŋa mara di hadamaren me. Noxo be ga ma kiɲe xasu naxati an tay. Sahih. Idan ken mani mandi 25. 27. Ho a saren xa a fati bito ɲeri kane. Misali bita hana ma bita hillandi ma bita sikkandi ma bita karagandi kundi meno. A fati bito ɲeri kane. Walla aha bito ɲeri ga kiɲe a fati ken palle ken da ɲa kuma toxon xillen tamisen bugandi. A ga ma toxora. O na ti a wa toxorene wa hakada tamisen ŋa bakka. Gelli tamise sega xadi. A ɲa fata bito ɲeri kane wa, walla fata bito ɲeri halle, toxorande ŋa no tamisen xawa bakka. Sahih. Idan ken 27 ŋa, 26. Sere be ga na ni sasa, amma tamisen kita sasa, a halla Alla kita. O na ta ŋa ma kita, tuwano ndaga do hadisa ɲugoy wa hakaza, i da ken cirondi sire, i ta ŋa ma kita bita ɲerundi ŋa, sasa 14, mana koy hillandi. Gella ŋa ma kita ken ŋa 21 kota, mana koy sikkandi. Gella ŋa ma kita ken ŋa, ŋa na kita haxati be ya. An na dabari. Sahih. An tamma an ga na kita haxati be an na dabari. Honu ti gella ga da sere be xasun gollana ɲaana ŋa, an ɲaxen care sasa. Ay man ken ga xasun 14 ɲe. An ken xa ma xasun lagare ɲaana an ga n tugade ŋuttu. Yala o, an nan xawa daga na tanbo ŋuttu, an ga na n tugaden kita, an na a tugawa, ma an na walla an ga na n tugaden kita, biran be an na daga xobo. To anon diga munya hillon ko hoji tante ngani kebe a wara an ga na n tugaden kita, an na daga xobo, an na dabari. Intaha ma tamboran xannen. Ken mani mandiya, 28 ɲani keya. Sahih, bita ɲerundi ŋa an ga ma kita, an ga na kita haxatin be, an ga bugandini bakka lemmen maxa. 29. Yala xirsi xoren xa, xirsi xore be i ga ma lahiya, ke toxon xillen tamsen buganda dangani. Yala awa gemma xora halla sarnan na bugandi wa? Ho sahanten kamma wa gemme. A na sere xoore ɲaani, a ɲa xirise ŋa déjà. Nxa tamise ma buga, a da haxati ho ma sarana maxa, sa sarana ndo kita. A ga na ti wa bugandi xirise ke dangani, ba su nta tay. A wa gemme tuwano ndi gan caxanten kamma. 30ndi, yala sere be ga xoro, i ma toxon xillen tamisen bugandi bakkan maxa, yala an ɲimme ra toxon xillen tamisen bugandini wa? Ho sahanten kamma an ɲimme ra bugandini bakkan du maxa an xoro xalle. Sahih. Hadisa yogo ri nanti fare ŋa halle na ɲaxe fare ŋa da toxon xillen tamisen bugandi bakka du maxa. Honu da ta hadisa ke da sirondi, honu da sahandi, honu xati i kunta moxo tu ke hadisa i ma dunge tay. Sahih, walakin o na tu ho sahante 30ndi, sere be me ga na xoro i ma toxon xillen tamisen bugandi bakkan maxa, Alla wa bugandi. Sahih. 31ndi. Yala a wa gemme o na soron xiri katta toxon xillen tamisen ŋa ma nta gemme. Ta hana, ho hana ke o ɲa na soron xiri katta toxoranden ŋa. Sahih, o ti ken ta no. Nxa sasa na soron xiri illi tamise ke yiga. Yala a wa gemme ma nta gemme. An ga taxati su mushkila ni kan nan xaxay. Tamise ke do toxorande ke a ɲaxambino kuma. Sahih? Idan, o na ti mani, a wa gemme o na mani ɲa, o na soron xiri katta toxon xillen tamisen ɲigayen ŋa. Ba su nta ti ken ŋa. O ga na soro nan duguto, o na soron xiri illa yiga, a wa gemme ba su nta tay. A wa gemme xa gadi o na taxandi soron ŋa. A wa gemme xa gadi o na deŋe dingira ɲugo soron ŋa yiga na noxu be. Ke su ka humanten ŋa gemme. Ke do toxorande ke heti bane ya. To anu ɲugo ta a wa gemme hara xa yete nan na taxandi tin xa soronte ke a sirenni. Parce que fere be ga baka soronte ke, ken fere nta baka xa yen. Sahih? Idan, a wa gemme o na soron xiri, walakin a wa hakene ka ho be di sa dun ko ɲaana xa ya. Xa haynda ke be ga new soron da ŋani, kan nan new soron da, an na deŋe saxandi na yigano, walla an na deŋe misidi laxe ko, ke an new soron da. Parce que an ga na soro kulli gan kandi, a wa deguna, warnin xa wa deguna. Ho a di me ken tarni me ga, an na butu nan ta mara, an na ɲaxa ken peti. Idan kan nan ne no dangani, an na kiɲa misidi laxe boy, walla an na kiɲa saxa ŋa, ke an ne wo dangani, walla jama ŋa me ɲini noxu be. Sahih, i na yigano ŋa. Ken mani mandiya. Tanjikke do hillandin ni kan nan xaxay, kan fayidanu, kan na hanu xa na toxon xillen tamisen dangani. O na ti fayida gabe wa di. A fayida ɲugoni kan nan xaxay toxon xillen ŋa, a ga ma ɲaŋi bakka leminen maxa. Faren ga ti كل غلام مرتهن بعقيقته. Lemine su ga di a toromanten ɲaana ti maniya, ti i toxon xilli tamisen ŋa. Honu daga i ta manan ni kan nan xaxa, an ga ma toxon xillen tamisen bugandi lemme be dangani, tanta xa ɲondi nan dangani xiyaman kota. Xa Samsuddin ibn al-Qayyim a ti ke digame haynde ŋa di, mana lampunten ni. Honu ti manan ni kan nan xaxay, lemine ken tange shaytane ya, a sababu ɲuga gilla na toxon xillen tamisen bugandi. I ti ken nana hay goy. Ken palle hata dunga seye do yuruwa yi go a di lemina kena ken kita toxon xillen tamisen manna ken bugandi ya. Wa hakada baten xa na di warna ŋa barajen kitta noxondi. A ɲaana sabu na silaminun jaman xa ga ka huma me ga di. Idan hi gabe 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 wa noxondi. Kayni miskinu ɲigande ŋa fayda gabe a toxon xillen tamisen ne. Ken mani mandiya. Tanjikke do hillandi. Tanjikke do sikkandi o ŋa seti ke an gaba. O ŋa seti ke ya. Ma ke heti. Lemine ke a xa ga na in kollanci. Bisa ɲerundi ŋa manin xawa ɲaana. Ho hana yala i gondo yaxaren cu in kollanci ni a wa. To anu ɲugonu daga i ti gondo yaxaren cu in kollanci ni. O karanna Malik mazhabi ɲa ke an ho bangante ŋa di. Hillandi gomon daga i ti in kolla senta yaxare. In kolla sen ne i gonye. Maganta lenjuru gana in kolla ŋa ila sini na i tere may tuke. Ken ŋa in kolla senta yaxare, in kolla sen na koy i go. N ke na kan nan jitandini in kolla sen na i go ɲanta yaxare. N ke na ke a jitandini. Amma hu be ndira ɲaxare ɲin kollanci ba su nta tay. An ga na sini, an ga na kini n ke me ŋa sini. Walakin na kan nan jitandini, ke wa gemme den xa, nanti go ɲen kollan nan cini. A ga na si mani ɲaana. Haja sa an telli nanta a ga na si an na xence, a xenca ga na kebe, a xal sugulle an na kenca dar. Sahih, a xal sugulle. Riwayanu yugonu da kanŋen konin xa tuwanu ɲugo daga i ti ku kanŋe ke riwayanu lampunte ɲani xa xonu dinga tay. Idan arraju indi kanŋen ta di xal sugulle ɲan koni. An ga xencene. An ga na xence, a ga gemme haqqe be xal sugulle ŋa an na kenca da miskine goy. Ay gonu na kinna ma miskine ɲan kona ama ma kon miskine an konta. An na sadaxi miskine ɲugoya. Nxa sasa horatini xal sugulle ke mundunde ke moxon nan xoti ke maxa. Walla ken ga hakiten nan xoti maxa. Walli ga na xal sugulle ke kitana sadaxi sere me an xoti maxa. Yala a wa gemme i na bugandi xalisin ŋa, sefa ŋa, ma sidi ŋa, ma dala ŋa, walla euro ŋa, walla tana yala a gemme. O na ti tuwanon ti أو ما يعادلها من المال. Ma ho ke be ga xalisi xulle ke ɲoronŋa dalle ma wuru gelli xalisi ŋa, xalisi be ga yigena xa noxon ŋa. Ba sunta tay. Sahih. Xalisi xullin pingan xotanke maxa. An na a sefa ma ŋutu na kini woy, walla daramma, walla a ho tana miskine tana, sadaxa ya, a wa gemme to anu ligan cahanten kamma. Walakin xalisi xulle, xalisi xullin golli yanan paytene, Ustaz Sinira. O ga ra tirindinde ɲa i ti xarsi xulle, sasa gramme baane, 250 wala 300 na, ko a do me na xane. Sahih? 275 francs. 300. A na ko a na xa sasa. Shukran, shukran. Idan, 250 wala 275 wala 300 na ko a na xa. Sahih, gramme baane jonko. Idan, an na ken ɲa xancene, lemine ŋa, lemine be in kolla ɲinte ŋa dangini gramme nu naxati di a ma gabo. A ma gabo. Ku be ga dangini gramme naxati di, in kolla ɲintu ŋa nta bana, hona di gramme do honne, honu gramme hilli. Et puis honu xalle ŋa kiɲe gramme naxati ŋa ken ma gabo de, nke xoni ma ŋa ra wucce di. Xa tuwanu ɲugon ta wa kiɲa di. Idan sasa o na jaatene mani, ho ɲi xallen dabarna daga katta xarsi xullun golle ŋano yigonu ya. A ga daga hube ga katta 5000 ma 10 000 da ken dugu tanda, anta kiɲe ken di. Anta tintono ken ŋa. Makam mo anta tintono ken ŋa. Gello o ga na ta kiɲe har gramme nu naxati me ya. 250 gramme baane 1000 francs hay kene ken ŋa. Maka haysi. Idan anta kiɲe ken ŋa. Kuda na maxandu sugula nandu wahali. Awa gemmanda ŋa ni an na xenca ke xarsi manŋutu an na sini. Xencandana gantano ŋa xa, walla sindana ma kite. Walla a ha lemine ɲin kolla ŋa tunte ɲa na ranta sini, an ŋa ximana na bugandi. Xarsi xulle ɲa ga maxa an na ximana bugandi. Xarsi xulle ganta maxa an na xima xarsi manŋa na bugandi. Intaha. Wa hakada kebe hakene ke tuwano ɲugo daga i ti sunnani ke xay wajibi heti ke ya. Idan 35. Na wutu gelli toxorande ŋa na li tamisen karanŋa, horatini, ko hana, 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 mani xa ganda, ke kero ke dere, o kuna tafsir ɲa manda, immancin xibaru do toxorandin perute. O na te taban, on xawana ko na sabu ɲa maniya, a watte ɲa no di, watte be ga ŋa manna ken ca hare ɲa mundu, immancin fi ke watte ɲa no di. Sahih? O mari nan tono Qur'ana su ɲa ma kota bane, o riti maniya, on da honni nebe gar o na ken pahami. Ke watte ɲa no di, mona ya ga mundu, watte be go da raga bako ya moxombe. Hillandi hora watini, aha, ke xaranŋunda na ga ngabanda ho ko a wa dalilen konni. Manni tanjikke do digamu sikka anta dalile konni. O na ti i gaboyen do haxati lixe ɲan cigi o ga ma dalile konni. Hora tini xa xadi manni dingira nu ɲugonu soxi ŋi di katta karago ma ɲeru manni ken cu ga ma koni. O na ti haxati ke moxo ɲan cigi o ga ra ke sudde wondi ni koni koni runi na ho jita to jitanten koni tanni a ɲeme. Xa ke ŋa su dalilen ɲana no. Duran kitabu ɲana no, duran babunu ɲana no, i ga sehene toxon xillen tamisen bane xibaren kamma, walla toxon xillen ɲimme bane kamma. Sahih? Walakin ken hodde pinne o ga da kitana kebe kona xay, ŋa jikki be so hami gabe kitta ke noxondi. Ŋa jikki xa ga di digamen gari ɲa moxo be, Qur'ana ŋa ya gabe ma koni, hadisa gabe ma koni, ho gabe a hame kitta noxondi. O da wuta xanne maxa pour que be su na hamen kita noxondi. Warno gantona ke su di ayanun di hadisanu ɲa denge dome. Peut-être o ma ke su kitta lenki, lenki a ga ma kitte, xumbane ŋa na ti ŋa continuer de yaxo ŋa dandenindi. Sahih, ke ya no ga kempeti ke ya. Ken palle Maryamu ma ti kan moxo, a ti wa inni haqiqa nke, sammaytuha n da toxon xiri Maryam, n da toxon xiri Maryamu. Wa inni nke u'iduha, ŋa tangana bika tanke ŋa, mana tanke ŋa Alla ya. Wa dhurriyyataha, a do a bonconŋe ŋa, mina shaytan, gelli shaytani ya, arrajim, shaytan ke be ga ni gidi dungare yemme ŋa. Idan Maryamu ma, a da muru Allah subhanahu wa ta'ala maxa, Alla na Maryamu tanga shaytani ya, a do Maryamu bonconŋe. Sahih? Maryam di bonconŋe, Alla na kun tanga shaytane ya. Ari hadiya sahanten noxondi nanti sare remme su ga di, ما من مولود يولد إلا مسه الشيطان حين يولد فيستهل الصارخ من مسه إياه إلا مريم وابنها. ثم يقول أبو هريرة رضي الله عنه: اقرأوا إن شئتم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Ari hadiya sahanten noxondi nanti sare remme su ga di, setane wa memene, setane ga na meme, a wa xarunu sonxanayi, ma ga nta soro hilli. Maryam a do a ren ɲugo ke ŋa ni Isa ya. Setane ma ku meme ga sarne a ga timbe. Na sabu ɲa Maryamu ma da mani ɲa, a da tangay muru Alla nanti Alla ni ren ɲaxare ke a na tanga, a da bonconŋe gelli setane ya. Sahih? Idan, ke ga be hakene ke seren nan xawa, an nan bonconŋo, an na tangay muriya. An nan duwa an palle dangani. Sahih? Naam. Ibrahim da mani ko, "Rabbi ij'alni muqima salat wa min dhurriyyati." Naam. N kama ɲa sallen cikkiye men ŋa, a di n bonconŋen xa, xa na honu ɲa n bonconŋundu ku benu ga ni sallen cigindaano ŋa. Naam. Ibrahim haga du i bonconŋun da ŋa ni. Alla komo siru, Ibadur Rahman, Alla ga ra ku benu jaate, Suratul Furqan lagarun ŋa. Naam. A wi noxondi, "Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Naam, naam. I wa do an na nanti n kama o bonconŋu, o yaxiyaxu, an na kun xa ga ɲo o danŋani yaxen ce hoya. O yaxen ga morono nan ce o nan cabati ti ya, n kama an no ɲa Alla n kannano danŋani immankoya. Naam. Idan, soro sirun ŋa, i ma giri ga duwan ni halle danŋani. An xa be ga ni du doxo tan nan duwan palle danŋani. I da hilla, Muhammad bin Muhammad al-Jazri, ma'rufa tinte ɲeni, Qur'ana ngume ɲeni, a ken ɲa nda Muqaddimatul Jazriya dabari. Muqaddimatul Jazriya, kitabe ya ni, tajwidin karan ŋa, a sanki duna noxun cusu ko humanten ŋa. Sere be ga da Qur'ana durusi, an ga ma ke kitabe durusi, a ma gabo tafsir, Qur'ana durusano maxa. Sere gabe ku benu ga da Qur'ana durusi, xaramoxo sirun maxa, xaramoxo telenŋonton maxa, an ga be watini na ke kitabe durusi. Warni ke ya na tajwidi moxon konna na, na Qur'ana xare moxon konna na ŋa ni, na kiten banganda na kitabe nan gaba, xa ke xawa gelli goya. Ani imman ke ayi, xaranŋano noxondi. Sahih? Muhammadul Jazri, ma'rufa tinten na, ay mi a bange min na Dimashqa, Suriya, a bange no ɲe. Wa hakada madhhabin ni Shafi'i gan ke ɲan. I da hilla haba ga toxo ɲen Muhammad. Haba ke ni commerce ɲe. Sahih? Haba ke ni commerce ɲe. Commerce be ga na wa kanna alle. Commerce on beti lebuya. Faren da commerce on da bara alayhi salatu wassalam. Amma xasu xasu harami gay, wandi xalli gay, ke ani lebun ŋa. Ke ga ɲa commerce, ga ɲa soxane, ga ɲa ho tanne kita, ke ani lebun ŋa. Amma ŋin parale mundunu commerce o na daga nte ɲeni. O ntay. A daga nte ɲeni. Habe ke ni commerce ɲe 40 sine a ma lemme kita. Allahu akbar. A da hiju ɲa daga Makka. A ga daga Makka, a da Zamzam jin ŋa a da mini. Ya akhi, Zamzam ji a mini haxati a do a ŋen jarabinte ɲen. Alla ga da Saudiya daga ɲinne undi kubenu dangani. A ga gana daga, a ga gana Zamzam jin minni, xa da ga du doxoto a ga n duwano ŋa. Xa duwano ŋa a do a ŋen jarabinte ɲen. Xa maxa mungo xa ya ga n do xa ga dangani. Na sabu ɲo xa mundo ŋari bira ken xa. Antano. Ba ten do moxo ga du kiɲano. Make a heti, nxa arna ne ondo dangani. Ya Rabbi, arna non dangani ne ondo dangani. Make a he, i ga na daga ay maxa mungo i na halloyi. Make a he, i na Zamzam ɲugo halloyi. Hora ke qissa kayfinte koni dangani, make qissa bane kutu de, walakin ŋa ke garo na noxondi. Kafiri ɲani, kafiri kerte ɲani. A kamanti ga saray nanti wa daga na Makka, i go ga sani a kara sasa, a kallenta sine baka. Sahih, ŋa i go ke kantu. Ken kama ŋa sare kafiri ke nanti wa daga na kafiri ko xase ke, a ta dangana ti i ken kerte ɲe. Nxa an ga na daga Makka, ŋa ta ŋin pallana, nda linge ŋani moxon be. Na hi bane a munduna ŋa Zamzam ke an na ho halli ŋa jindi. I ta nja ŋa kentu, a ti ŋa tu. A wo kitabun noxon, a wa darjantu. A wa tu. A ga kebe surono wa tu. I ma ho munda ŋa ŋa na daga Makka ma ga nta bane. Allahu akbar. A kamanti ga na i da litir do taxande hallay. A ta ga ra konte be ɲa, i da ndame ŋa na ga ta ga jongoni wi be. A do an ni da nanti ga ra ku be halle. Allahu akbar. Nxa i go ke kara kayira gon kamma, nxa kallenta sine baka, ŋa kan. Allahu akbar. Sahih. Allahu akbar. Nxa i go ke kan. Idan, Zamzam ji ruginta wa dangani, ya Rabbi, arna Saudiya daga ne ondo dangani. Ŋa jiki islami su ga da ŋa na tanan nan daga no sine su ga di. Gellanga ntano haxati su goni sine sanga mundan nan daga. Imanna ɲika hini umrangu munga, imanna ɲika hini hijano ŋa. Ya Rabbi, arna ne ondo dangani. Ka gabe gamene. A gamane wala ku benu ga daga i ha sida unto sonne me ngarni batullaga. O ga benu ga ira no batullaga. An ga ni sire, an ga baraje go kitana to gamma goni. Idan, Ibn Jazari a haba, rahmatullahi alayhi, ken ga ni Muhammadu ya, haben do lemmen tin Muhammadu ya. Sahih, an ga to o ku Soninkara ken co maxa tan dagemme, an toxo ŋa ni kebe, na lemmen toxo ray, ho hontay, har bane, ho hontay. Makahe, har bane ntay. Awa ke man na toxo ra, lemmen toxo ni ke, haben toxo ni ke. Muhammadu, Muhammadu. Ngera men toxo ni Muhammadu, ɲimme toxo ni Muhammadu, mbaba toxo ni Muhammadu, kisma toxo ni Muhammadu. Nke, ho hontay. Allahu akbar. Sahih? Naam. Nke me be hakene ka gawre. Naam. Ntoxon xoten ni kan nga Muhammadu. Lemme mpaba n kisma isu Muhammad. O ntay. Idan Ibn Jazriya me toxon Muhammad, a haba toxon Muhammad. Habe ke gara Zamzam jinga gara mini. A da Alla ɲaaga. A da Alla ɲaaga, Alla na lenyugo kini ya kebe ga ɲaana tuwana xoreya. A ga ɲaana Alla mbatane. A sinen cuka humanten ŋa, Alla da warjaxa lemme, i ga na tarawihin calli sunxason noxondi, mana salle kebe ga ɲaana nahile, saxon callen palle. I ga na salli nan nuguta tanni, are a yaqqen ŋa sare ti lenyugoya. A da toxora Muhammadu ya. Ke Muhammadu bun Jazari, ke ɲa ɲa tuwana xoren ŋa na Muqaddimatul Jazariya na dabari. Idan, a sar na ke duwa ŋa da na hawa mamana. An ga ta wano ŋa sasa, duna su Qur'anan durse ke ka ho be ga no ŋa, Abdullah Basfari, wafaqahullah li kulli khair, a ga ke be yimmen ŋa. Lemine ɲugo gaɲe, lemine ke wu sikka ŋindi, yala wunna sino karga ma sino ɲeri, a sikka ŋindi, ngillun taxa de. Walakin, lemine ke haba da mani kon. Lemine ke lisilinŋa jikka baka Malaysia. A haba ɲi Madina, ke Muhammadu Ayyub, wafaqahullah li kulli khair, xaranŋa na ke kundu, ke ga na xaramoxo ŋa Madina jami'an di. Muhammadu Ayyub, a ɲi sallina halle sunxason ŋa. A ga sallini Muhammadu Ayyub halle, a xanne linŋa dangani. A na ta Alla na lenyugo ko kiniya, i na toxora Muhammadu Ayyub ya. Fi'lan, a kagumen ŋa sare ti lenyugo a da toxora Muhammadu Ayyub ya. Taban, lemine ke wunga kiɲe sino sikki do taxande ya, haben da wutuna dinga Qur'anan duru siranŋa, sino sikki do taxande, haben da wutuna dinga Qur'anan duru siranŋa. O ku xa lemunu, a ro be su haqirendi nanta haramunte ɲa lemine nan xarawun ŋa ma kiɲe sino ɲeri, konda ken kona gada. I ga tini ta kiɲe xarallo, kiɲe xarallo. An ga ta na ho gabe haqirendi a ga ma kiɲe sino ɲeri an ta xa wallowa. Ya akhi, ken peti. Kelli lemine mbuccinne. Yala hoynun tano zarnda fantano wa. Hadiqa, an tano ŋa wa. Gelli ken paxata a rondi, xaranŋendi. Na lemine ŋa ra hono xalle ma tammu do, wa tini ta kiɲe xarallo ye kita. Ken bire ŋa na denga, a wara retard ŋa, an ga nda ronde hakken paxa gelli hana ke ta da kilasun man me ɲa. Kono da Qur'ana durusi na to ba kiɲa ken mu ke da, an da wara retard ŋa, ma lemine ŋa ra retard ŋa. Sahih, a wara lo xaranŋendi hane, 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 hane. A wara lo xaranŋendi hane, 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 ken bane ana na hana. Lemine ŋa ro xaranŋendi hane, a ga kebe xarana ɲana danga no ko tabiya ɲa. O cinna to a go goren kitta. Jaddunga, Allah yarhamuhu, o kisma, Allah yarhamuhu. Ti lemine nan kiɲe sino ɲeri, maxa ɲimme tampinde, an kurumunu wala hanu ɲana. Ken paxati nga hamana, nonga, o ku wani nanti lo xaranŋendi ke haxate an tatu, an da duɲa diya. An xawa ke ɲa moxo di. Xa lemine ŋa ra ma ga dangi biranbe, an da kiɲe bane xa wanga haxatin bane, na wutuna dinga xarlanŋa. Taban, a siren ni ke, madama ga daga xarlanŋa, xa kan nan nan pasa gella lemine a ra di. Amma ŋa ra école gumu ŋa haxati a da an da kiɲe ke ŋa kunta dungina wutu. Tonŋi maxa, a da xoro nan kiɲe haxati goy, kunta dungina wutu. Sahih? Idan, i ti a ga da dinga xarlanŋa, a da Qur'ana durusi, a ga da Qur'ana durusi, lemine buccunnu benu, i gi walla musabaqa ŋa duna su di, lemine ke gagné na li premier ŋa. Sahih, an ga honu ŋalla, kayfi ɲani de, an maturi gare ga iti sawaba ɲa kene, Basfari ni moronga maxa tirindi, an ga na daga a Jidda, an ga na daga Jidda, daga misiden da, an nan daga tirindi. Lemunu ɲugo a di wunga sino karagi da Qur'ana durusi. Sahih, sino ɲeri wano ŋa, sino kabi ano ŋa, amma ho gana ko hatini ke haqirundi ŋi di, ŋi paqirundi. Daga na Basfari tirindi nge me ŋa xibar gabe sedadi. Nta garen ko na gada nanti ŋa biro ke noxondi, nta ken garen ko na gada me ŋa ho gabe sedadi. Amma nta garen ko na gada nanti ŋa birondi, nta birodi, xa ŋa ho gabe sedadi. Sino karagi. An ke lemine ken paxati a kandi tanni. A o mon juku, a jin juku doro, a ro bino muni ta ma kiɲe xaralloy. Bono xallun duguta. Ha? Idan, i ga ra hoyen tirindi, i ga ra haben tirindi, a da koni a ti da ken ŋanni a wutu nanti Alla na lemme kine i na ta, i na toxora Muhammadu Ayuba, i na rondi Qur'anan durusendi. Ken Muhammadu Ayub, a ya hay ga ɲa premier ŋa, ken cine ŋa. Idan, Qur'ana du rogoto, o nan duwa o renmu, Alla ni tanga seytane ya. Nan do an bon congunda sereɲenu. Hari o kismono, o xoxono. O ga tini ku benu nta sunnatu walla i nta dina di kundo kundu. I gonu ɲinonga, i gonu ɲinonga. I xa xon coxo hommu man cusu ko mante, wa kinni Allan kannano ŋo nanti ndi bonto ŋunda. Hobure ani? Sadaxi nda ɲa di monto ŋunda ngani. Hobure ti kenga. Makam moxo. Hono adi yirini a na tuwanan pay walla Allan kannano go hay. I na na ŋutu na kine hona na ŋuman ke nan tan nan du i halle dangani. Basu nta kenga. Kamma ɲa bidiya kamma, maxa ɲa hilla kafe kamma de. A na ni kita a na modi ngollini katta ndan kabila ŋa kemma koni de. Lakan da texe de, an ŋuɲi de ɲan toku. A ga ne bidiya kamma walla kenga watana kamma kemma koni. Amma na duwa ŋa ɲan kabila ndangane, a sire ɲani, an bon tongun dangane, a sire ɲani. Mariyamu ma hay ga da duwa ŋa ɲi halle dangani, Ibrahim da duwa ŋa ɲi halle dangani. Wa hakada, Alla koma suru ku beno ga Suratul Furqan di da duwa ŋa ɲi halle dangani. Idan, hakatu so an du doxoto, an nan du an palle dangani. Ken ga an ga na an palle yanqi kame na, sangadi yanqi kame hohoy. An ga ma i yanqi, an ga ma Alla ɲaagi dangani. A ga ma ya sare an killen kamma, a ga na bidando illa kapaɲa kafu ŋa maxa. Ti di yanqe i di ɲa kunde kafu ɲani, ma ɲa sare a ɲa kamma. An ga ni yanqi wujine gumbe, an toxo surono, a ga ma ɲa sare a ɲanqi moxon kamma. An ga na kame do an ga ɲi dangana, a ga ma ɲa sare an kamma, an toxo surono. An di n daga katta hilla kapanu ŋa ti wolinu an hobenu. I gi sitten ta kasa ti men, i nta wo me konni kundu an tanni. Ha? Ha do an kabila na ke ti do an ŋeyi. Ken sange ɲe mende. Arno ali halan curondi. Arno kanda. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ne ga dami gadi.